Пултаруллӑ ачасем каникул вӑхӑтӗнче те пушӑ лармаҫҫӗ. Наци музейӗнчи «Фантази» мастерской акӑ 4 ҫул вӗсем валли час-часах тӗрлӗ ӑсталӑх класӗсем ирттерет. Тӗслӗхрен, паян ҫӑм йӗпетсе йӑваласа тӗлӗнтермӗш япаласем тума вӗрентрӗҫ. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Ҫӑма йӗпетсе йӑваламалли техника питӗ ватӑ. Унпа ҫынсем 8000 ҫул каяллах ӗҫлеме пуҫланӑ. Авалхи ҫынсем ҫак мелпе чӗрчунсен ҫӑмӗсенчен тӑхӑнмалли хатӗрсем ӑсталанӑ. Тумтире пир-авӑртан тӑвасси чылай кайран пуҫланнӑ. Йӗпетсе йӑвалас техника типпинчен ансатрах. Ӑна тума ҫӑм, шыв тата ӑста алӑсем кӑна кирлӗ. Паянхи техника вӑл йӗпе ҫӑмран тунӑ чечексем, лилисем, вӗсем, паллах, кӗпене те, ҫӳҫ валли заколкӑсем тума та пулӑшма, хитрелетме пулӑшӗҫ. Паллах, ку мастер-классенче пирӗн ачасем 6 ҫултан пуҫласа 12-13 ҫулччен хутшӑнма пултараҫҫӗ. Пӗчӗкреххисене ашшӗ-амӑшӗсем пулӑшаҫҫӗ. Шупашкарти 38-мӗш шкулта вӗренекен Даша кунта хӑйӗн асламӑшӗпе килнӗ. Вӑл каласа панӑ тӑрӑх, хӗрачана мӗн пӗчӗкренех хӑйӗн аллипе парнесем ӑсталама килӗшнӗ. Ҫӑмран тума вӗрентекен мастер-класс пулни ҫинчен пӗлсен вӗсем тӳрех кунта килсе вӗренме шутланӑ. Эпир паян кунта пӗрремӗш хут килтӗмӗр. Ахаль чух вӑхӑт нумай мар, анчах вӑл пит ал ӗҫ тума юратать, ҫавӑнпа та паян кунта килтӗмӗр. Ҫӑмпа йӗпетсе тумалли техникӑпа тем те тума пулать. Паян эпир ҫакӑн пек илемлӗ япаласем тума вӗрентӗмӗр. Пӗрре пӑхсан вӗсене тума питӗ ҫӑмӑл, анчах та вӗсене тума питӗ нумай вӑй кирлӗ. Ҫакӑн пек илемлӗ япаласемпе япаласене кашни юлташах парнелеме питӗ лайӑх пулӗ.